بسم الله الرحمن الرحيم. Куралла еш болчу нехан хьал кхерамехь хилар билгалдеш, цхьа дийцар дийца вай. Вай цхьа ваша вара вехаш, АллахӀ Дала дуьненан даьхни деллера цуьнан, бахам беллера цуьнан, яккхий гӀишлош яра цуьнан. Делахь а, АллахӀа шена деллачу ниӀматах хастам бан хууш вацара иза. АллахӀана цхьана куралла шен волавеллера иза, шен бахам сов баьлча. Цхьана дийнахь арахь охьахиъна яам юуш волуш, тӀехйолуш, цхьа Ӏаьржа хьаьвриг гайра цунна. Вежарий, Ӏаьржа хьаьвриг йойзу шуна, цхьа дукха когаш болуш. И тӀехйолучу хенахь куралла еш элира цо: «ХӀара Ӏаьржа хьаьвриг АллахӀ Дала хӀун дан кхоьллина ю? ХӀокхунах хӀун пайда бу? ХӀара хӀунда кхоьллина хууш вац со, кху дукха когаш болуш». АллахӀан куралла еш элира цо. Цул тӀаьхьа оцу хьаьвриго ца хууш къовзийра иза. Ойла елаш, вежарий, оцу хьаьвриго къовзийра иза. Тахана цхьаболу нах шайн дуьненан даьхни хьал делча, хьал тоделча, куралла буьйлало-кх. Цул тӀаьхьа оцу хьаьвриго къовзийна, кӀам велира иза. МӀараш хьоькхуш вара иза. МӀараш хьоькхуш къамбеллера цуьнан ког. ГӀоле ца хилара мӀараш хьаькхча. Цул тӀаьхьа цхьа дечиг хьа а эцна, дечиг хьоькхуш вара иза. Дечиг хьоькхуш вара иза. Там ца хилара цуьнан когарна. Валлал чӀогӀа кӀамбеллера цуьнан ког. Ойла елаш, вежарий. Цул тӀаьхьа бистира цуьнан ког. Цуьнан и бистина болу ког, беккъа цхьа ког. 60 кийла бара цуьнан ког. Бистинера цунах цамгар яьлла. Дечиг хьоькхура цо, кӀам лора цуьнан ког, гӀоле ца хилара цуьнан. Сил инзар я чӀогӀа бистинера цуьнан иза. Валлал чӀогӀа кӀам лора цуьнан ког. Цул тӀаьхьа дарбан цӀийне вахара иза. Лоьрашка кара дарба хир дац техьа шена аьлла. Лоьраша элира: «Валлахьи, хьан ког хӀунда бистина шайна ца хаьа. Кхунах цхьа а цамгар ца го шайна. ХӀара хьан ког дукха дика могуш бу. Тхан хьуна дан дарба дац», — элира лоьраша. Лоьрашна цхьа а дан хӀума дацара. Сил инзаре бистина ког бара, валлал чӀогӀа кӀам луш бара. Цул тӀаьхьа цӀа а веана, цӀахь хиъна Ӏаш волуш, цхьа Ӏарбо гайра цунна тӀехволуш. Лор. Цуьнга элира цо: «ХӀай Ӏарбо, ахь шен коган дарба дахь, шен бахамах ах даьхни лур ду хьуна ша», аьлла. Оцу Ӏарбочо элира: «Хьан дуьненан даьхни ца оьшу шена, АллахӀан дуьхьа хьуна дарба дан хьожур ву ша», аьлла. Ойла елаш, вежарий. Цул тӀаьхьа оцу лоьро элира: «Хьан коган гӀоре хир яц хьуна, и хьан ког батӀа а бина, Ӏаьржа хьаьвриг оцу чу йиллалц. Ӏаьржа хьаьвриг чу йиллахь, цо цӀанбийр бу хьан», аьлла. Ойла елаш, цо куралла еш хилла йолу, хӀокхунах хӀун пайда бу бохуш йолу, цо куралла йинчу хьаьвриг ю шуна. Цул тӀаьхьа и ког батӀа а бина, хьаьвриг чу йиллира оцу коган. Цул тӀаьхьа кхо де даьллачул тӀаьхьа цуьнан коган гӀоле хилла дарба делира цуьнан. Цо куралла еш хилла йолчу хьаьвриг яра иза. Алийша соьга, вежарий, хьаьвриган куралла йича, и бекхам хилла хилча, мискачу нахана куралла еш болчу нахана хӀун бекхам хир бу аьлла хета шуна?